Syurga nyan mi kon barang murah. Syurga nyan kon barang pura-pura. Nikmat nyang na lam syurga sangat-sangat tidak ada bandingannya dengan nikmat nyang na inoe lam donya. Lam donya na nikmat macam-macam sebagaimana nyang ka takalon dan tanikmati. Hawa teungku muda lam donya na bak u. Tapi barô tarumpok pajoh u muda nyan meunyoe tatép ék. Pakon? Gara-gara boh miyueb peurdè, gara-gara boh u ateueh peurdè miyueb. Sedangkan lam syurga watée geutanyoe menginginkan kepada buah-buahan, hana payah taék lagée inoe donya. Kenapa demikian? Karena lam syurga ka neubalek suasana lé Allah Taala. Meunyoe bak kayée inoe donya boh u ateueh peurdè miyueb, singoh uroe akhirat lam syurga neubalek lé Allah Taala boh miyueb peurdè u ateueh. Itu hanya satu contoh nikmat yang ada di dalam syurga. Dan hayeue that nikmat syurga. Kiban hayeue, putra-putra nyang tapajoh, putra-putra nyang tajieb hana payah tatoh lé. Bék teubayang teuntèe susah peusi teungku meunyoe kutamong syurga, pakon jai that nikmat han kupajoh, han kujak WC, hana payah jak WC lé. Pakon? Syurga teumpat nyang suci nyang diciptakan lé Allah Taala. Lam syurga tugaih geutanyoe pajoh-pajoh hana payah toh lé. Maka hana karu-karu lé lam syurga lé. Uroe nyoe lam donya ho hana jak rata lungkiek karu. Pakon? Nyang peurtama sibok karu ureuëng bak mita putra pajoh, nyang keudua sibok lom karu ureuëng bak meukarat-karat toh lé pajoh. Nyo. Kiban kon? Man kiban taneuk peugét, karena suasana dunia memang lagée model meunan. Nyang peureulée taingat, syurga itu tempat hebat, maka orang yang akan masuk syurga itu adalah orang-orang yang hebat. Orang-orang yang hebat nyan teungku hana ramé-ramé. Droeneuh mi nyang na beuet. Na beuet gampông nyoe? Na, ureuëng inong uroe. Ureuëng inong uroe Jumat. Padit droe na ureuëng deuh na beuet? Padit, beubeutôi peugah. 100. 10. 40. 40. Padit boh KK gampông nyoe geuchik? 360. 260. Nyan tacok mai mantong, berarti ureuëng inong na 260. Nyang na bak majlis, 40 droe. Ureuëng inong nyang ka wajéb meuhé lam gampông nyoe padit droe? Hai. Ah, nyoe tugaih geuchik nyoe. Tugaih geuchik, tugaih Teungku Imum beserta perangkat nyang laén, kiban cara masyarakat geutanyoe beugeutem jak beuet mangat glah ilmu fardhu ain dan mangat glah geutanyoe peumimpin atau ureuëng nyang punya kaitan deungon peumimpin ngat glah uroe akhirat deungon Allah Taala. Nyang peureulée lôn keuneuk peugah, tanyoe watée tajak bak ibadat, hana ramé teuh, bék weueh dan bék patah seumangat gara-gara hana ramé. Ipakat geutanyoe lé gob, ya hai tabeuet uroe nyoe uroe Jumat, tatanyong bak awak pakat, padit droe awak? 40. Oh, droe meunyoe 40 han kujak. Hana peue han neujak. Neujak aju. Pakon? Seubab hana peue tapreh ramé that ureuëng. Meunyoe nyoe masa untuk peubuet keubaikan, teutap hana ramé. Dan peureulée taingat, ureuëng peubuet ibadat nyan adalah ureuëng-ureuëng nyang hebat. Pakon? Seubab ureuëng peubuet ibadat janji Allah Taala neupeutamong lam syurga. Syurga itu tempat hebat, maka tidak sembarangan orang dapat menempati syurga. Meunyoe tanyong, pakon Teungku dit ureuëng tem ibadat? Gara-gara ureuëng ibadat janji Allah teumpat syurga. Syurga teumpat hebat, ureuëng hebat nyan Teungku hana ramé-ramé. Meunyoe ramé-ramé ureuëng hebat, hana hebat lé. Beuneukalon di jak sikula jameun. Lam saboh lokal padit droe awak juara sa? Padit droe? Sidroe. Na nyang lokal, saboh lokal 10 droe awak juara sa? Hana. Nyan tanyong, pakon mampu mati sidroe? Karena orang peringkat pertama itu adalah orang nomor satu dalam satu lokal. Hanjeuet ramé-ramé. Meunyoe saboh lokal ka 10-10 droe juara sa, nyan hana hayeue lé awak meurumpok juara sa. Lagèe presiden di Jokowi teutap sidroe. Jokowisme nyang ramé, ya. Nah, Jokowi teutap sidroe. Pakon? Sebab Jokowi itu adalah orang nomor satu dalam sebuah negara. Hantom tadeungoe lam saboh negara 10 droe presiden hantom. Maka oleh karenanya, jangan patah semangat geutanyoe di saat dit geutanyoe watèe melakukan ibadah.